Wih, wih, banyak mainan lagi teman-teman. Wih, mainannya pada berlumpur tuh. Wih, warnanya merah hati teman-teman. Wih, mantepnya. Oke teman-teman, ambil ember teman-teman. Kita taruh sini, kemudian kita bersihkan teman-teman. Ambil satu persatu teman-teman. Wih, ini mainan mobil apa ya? Berlumpur banget teman-teman. Wih, ini juga teman-teman. Wih, banyak banget mainan mobilnya. Wih, tuh pada mobil semua teman-teman. Wih, ini apa ya? Wih, penasaran teman-teman. Wih, banyak banget. Kita ambil semua teman-teman, sampai habis teman-teman. Wih, keren. Wih, ini apa ya? Oke teman-teman, sudah habis tuh. Kita bawa untuk dicuci dengan air bersih teman-teman. Oke, kita jalan teman-teman. Ini teman-teman, airnya sudah saya siapin beserta keranjangnya teman-teman. Oke, langsung saja kita bersihkan teman-teman. Wih, ini apa ya? Wih, ternyata ini mainan mobil truk molen teman-teman. Wih, keren. Ambil lagi teman-teman. Wah, ternyata ini mobil monster warna biru teman-teman. Wih, mantul. Ambil lagi teman-teman. Wih, ternyata ada apa ini ya? Wih, truk tambang ternyata teman-teman. Wih, keren. Ambil lagi teman-teman. Wah, ada mobil balap warna kuning teman-teman. Wih, keren banget nih mobilnya. Kita taruh teman-teman. Wih, masih banyak itu. Wih, ternyata ada dump truck teman-teman. Wih, warnanya oranye sama merah. Wih, keren banget. Mantul. Ambil lagi teman-teman. Wah, ternyata ada mobil derek. Wih, dereknya berdiri teman-teman. Wih, keren banget. Ambil lagi teman-teman. Wih, ternyata ini helikopter. Wih, ini helikopternya Bapak Polisi teman-teman, untuk aktivitas patroli. Wih, keren. Ambil lagi teman-teman. Wah, ada mobil polisi teman-teman. Wih, sirinenya tuh keren banget. Wih, mantul. Wah, tinggal dua teman-teman. Wih, ternyata ada bus sekolah teman-teman. Wih, warnanya kuning, cerah banget. Mantul. Ambil lagi teman-teman. Wih, ini yang terakhir. Wih, ternyata ada mobil serbu miliknya Bapak tentara nih teman-teman. Wih, keren banget tuh teman-teman. Wih, mantepnya. Wah, sudah habis teman-teman. Mainannya sudah bersih semua. Terima kasih ya teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantul, mantap betul.